sij hawm thaum xyoo 2007 2008 ntawd, ces thaum ntawd yawg Soob Ntxuam lawv lub zos nyob rau hauv lub zos Phu Caub. Mas hauv yawg Soob Ntxuam lawv lub zos ntawd txog lub nyam luaj teb ces xyoo ntawd kiag, yawg Soob Ntxuam lawv cuab kwv tij yeej muaj neeg coob tuaj mus luaj teb ua ke, ua ib koog ua ke ces twb dhau thaum xyoo 2007 rov qab los rau 2008 ntawd lawm. Ces xyoo ntawd no ces ho muaj yawg Soob Ntxuam thiab uas yawg Soob Ntxuam lawv tus hlob Vam Phiab nkawd ho mus luaj ua ke lawm xwb. Ces yawg Soob Ntxuam thiab hlob Vam Phiab lawv mas yeej yog neeg nquag ib yam nkaus ces luaj teb mas yeej luaj teb dav dav tag kev li. Ces lawv cov qub teb uas lawv ua ib xyoos dhau lawm ces kuj yog hais tias yog uas fab fab los kuj tsis tau npaum twg thiab, tseem pom pom quav nplej nyob hauv teb. Ces thaum no yawg Soob Ntxuam lawv cov teb ces lawv yeej ua npuab kiag cov ntug teb ntawd, tiam sis mas ntxhab ntxhab tag kev ces yawg Soob Ntxuam lub tsev teb no ces yawg Soob Ntxuam muab ua rau puag nram qab nram no nram qhov tiaj lawm. Ces nyob rau hauv yawg Soob Ntxuam lawv cov teb thiab rov rau puag tom yawg Soob Ntxuam lawv cov qub teb uas lawv twb ua ib thawj xyoo dhau los lawm. Ces thaum ntawd mas lub nyam uas sij hawm ntawd kiag yog lub nyam cov nplej tab tom tuaj rau tw qaib zom zaws ces cov cav ntoo cav taws uas koj muab ntov es koj muab hlawv kub hnyiab ntawd tseem tuaj tuaj ncev txhais tas zog. Ces lub nyam ntawd ces yawg Soob Ntxuam lawv tus hlob uas Vam Phiab ho tuaj mus dob nws cov nplej tag lawm thiab lauj. Ces hlob Vam Phiab lawv twb ho rov qab los mus tsev lawm. Ces yawg Soob Ntxuam thiab pog Soob Ntxuam thiab yawg Soob Ntxuam ob tug ntxhais, lawv plaub leeg lawv tuaj mus dob nplej. Ces yawg Soob Ntxuam ob tug ntxhais ntawd no mas ib tug tus hlob ces twb tiav me nyuam hluas nkauj nyob lawm, twb thaj tsam li 14 15 xyoos ntawd lawm. Ho tus yau no ces tseem yau xwb no na, hnub nyoog ces ntshe tseem thaj tsam li tsib rau xyoo ntawd xwb, tseem me me xwb. Ces hnub ntawd yawg Soob Ntxuam thiab uas pog Soob Ntxuam lawv ua teb ib hnub tsaus tsaus ntuj lawm, tsis tau khoom mus yos hav zoov, tsis muaj dab tsi noj ces pog Soob Ntxuam txawm hais rau ob tug ntxhais hais tias kom ob tug ntxhais npaj es nqa tais tej nqa hnab tej tso, nkawd nce ntawd rov lawm puag pem cov qub teb tso es nkawd mus xawb seb puas tau lub nyuag puav nceb txhais coj los rau uas pog Soob Ntxuam ua hmo rau lawv noj xwb. Ces ob tug ntxhais txawm nqa hnab thiab uas txawm nqa ib leeg ib lub tais ces txawm mus yos de nceb txhais raws cov cav taws cov cav ntoo lwj uas nyob hauv teb ntag. Ces thaum ntawd mas nyob rov kiag rau lawv cov qub teb uas lawv ua ib xyoos ntawd rov rau sab tod zog ces muaj hav txiv yeem txuas nrog hav ncaim toj hav kab yeeb tshuaj hav ntsuag sa sib xyaw pes daws. Ces nyob rau tod mas muaj ob lub pob zeb loj loj tag kev no lauj. Ces yawg Soob Ntxuam nkawd ob tug ntxhais txawm tuaj mus de nceb txhais txog rau puag pem cov qub teb lauj. Twb hla dhau yawg uas Vam Phiab lawv cov teb ntawd rov rau sab tod lawm. Ces ob tug me ntxhais txawm pheej de pheej de ces ua cas txog rau tom uas cov hav txiv yeem ces nkawd txawm pheej mus pom nceb laug qaib. Koj xauj ib pliag mus mus ib nyuag pliag ib nyuag qhov uas do tsis tsawv ces pheej pom nceb laug qaib ces ob tug me ntxhais pheej raws de nceb laug qaib. Ces nkawd pheej de pheej de lauj, ces ua cas nkawd mus txog ntua rau ntawm uas ob lub qab zeb ntawd ntag no na. Txog ntua ntawm ob lub qab zeb ntawd ces tus ntxhais yau ho los rau sab nram no, ho tus ntxhais hlob ho los rau sab pem. Ces tam sim ntawd kiag txawm hnov tus ntxhais yau hu heev heev hauv uas qab zeb tuaj hais tias, Tsuag tsuag niam laus, ua cas muaj ob niag me nyuam miv nyob no? Ces tus niam laus ntawd txawm thiaj li ceev nrooj rov qab los mus rau nram qab zeb nram no no, ua cas ob tug me nyuam miv liab ploog nyob ntawd ntag no lauj. Ua cas lam muaj miv tuaj mus yug me nyuam pem no? Ces ob niag mas nkawd twb tsis paub na, ob tug me nyuam ntawd ces twb yog me nyuam tsov ntag. Ces nkawd nyiam nyiam me nyuam miv thiab lauj, ces niag niam hluas txawm muab ob tug me nyuam miv ntawd, ob tug me nyuam tsov ntawd nqa hlo ntawm xib teg ces ua tam sim ntawd kiag xwb ntag, tus niam laus ntsia kiag rov rau sab pem qaum pob zeb ces ntuj, los tib tug mas loj tsis loj los pem los lauj. tib tug txaij raug zees hauv ntev tsis ntev pem los ntag ces tus niam laus qw tawv tawv tam sim ntawd ces hu yus, xyov yog nkawd ob viv ncaus ntawd nkawd tuaj mus khaws ob tug me nyuam tsov ntawd es ntshe tus maum tsov npau taws es ntshe muab nkawd tom, muab nkawd tom los xyov yog hais tias tshaib plab es muab nkawd tom noj lauj. Tus niam laus saib zoj ces tib plhaw pem los ces tib tag tus niam hluas ces tus niam hluas los tseem yau thiab ces cia li muab tus niam hluas dov kiag kauv ntsis rau puag hauv kwj ha lawm lauj. Ces thaum no ces tus niam laus ntshai heev li ces cia li ua ntsej muag tuag tag ces khiav tawm plaws los mus rau puag tom cov qub teb tom no xwb ntag. Ua saib li cas los ntshe tsov tom niam hluas tuag li lawm lauj. Ces tus niam laus thiaj li khiav ceev ceev los mus nram tsev teb nram no ces ua tus niam laus ces yeej quaj qw quaj qw los mus txog ntua nram tsev teb nram no ces yawg Soob Ntxuam thiab pog Soob Ntxuam nkawd poob siab nthav ntag lauj, ua li cas tus ntxhais yuav mus quaj qw heev tas npaum pem los. Ces nkawd ntsia los tsis pom tus ntxhais yau lawm thiab ces nkawd ntshai thiab lauj. Ces yawg Soob Ntxuam nkawd ob leeg mam li tawm kiag tuaj mus nyob ntawm kev ces mam li uas tus ntxhais hlob mam li khiav ceev ceev los nkag plaws hauv nws niam xub ntiag ces ua thaum no ces qhov muag daj tag hais tsis tau ib lo lus li lawm ces ua tus ntxhais yau tsis los lauj. Ces yawg Soob Ntxuam nkawd yeej txhawj kawg nkaus lawm. Ces yawg Soob Ntxuam nkawd thiaj li coj tus ntxhais yau coj los mus tso rau nram uas tsev teb nram no ces muab lub niag loom phaub lub niag kav phab coj los mus qhib ces muab rau tus ntxhais uas hlob ntawd hnia hnia ib pliag ces nws mam feeb meej. Ces nws mam li qhia rau yawg Soob Ntxuam thiab pog Soob Ntxuam nkawd hais tias, Ub, niam thiab txiv lauj, puas tas nej hais tias kom wb mus de nceb txhais es wb mus txog puag pem cov qub teb pem cov hav txiv yeem hav ncaim toj pem ces hauv cov niag hav ncaim toj muaj ntsis khoob muaj tuaj tuaj nyom ces tuaj tuaj nceb ces niam hluas wb txawm pheej de cov nceb txhais ntawd ces mus txog rau tom ob lub qab zeb du du tag kev ces kuv mus rov rau sab pem uas qaum pob zeb ho niam hluas mus rov rau sab nram qab pob zeb ces niam hluas txawm mus pom ob tug me nyuam zoo li me nyuam miv. Ces niam hluas wb txawm zoo zoo siab hais tias ua cas wb khaws tau ob tug me nyuam miv zoo nkauj ua luaj. Ces ua cas tam sim ntawd kiag xwb kuv ntsia pem qaum pob zeb ces tus tsov tib tug tsov mos loj tsis loj cia li los mus muab niam hluas tom lawm. Ces niam hluas cia li, uas tus tsov ntawd cia li muab niam hluas mos kiag ua ntia rau hauv kwj ha lawm ces ntshe niam hluas tuag lawm. Ces tus ntxhais txawm los mus hais li no rau pog Soob Ntxuam thiab yawg Soob Ntxuam nkawd ces ub, yawg Soob Ntxuam thiab pog Soob Ntxuam nkawd txhawj lauj, txhawj tus ntxhais yau heev li. Yeej paub hais tias yog tus tsov loj npaum li ntawd ces tuag lawm, tiam sis mas yog yus yug ces yus hlub hlub ces nkawd yeej txhawj txhawj kawg nkaus. Ces yawg Soob Ntxuam txawm cia li lauj hlo rab phom saum uas nthab los ces yawg Soob Ntxuam coj los mus so tsuag tsuag huv si rab AK ntag no lauj. Ces yawg Soob Ntxuam ntsaws mos txwv zoo zoo puv puv rau hauv lub uas kav lub npab mos txwv ces yawg Soob Ntxuam cia li hais rau pog Soob Ntxuam nkawd hais tias kom npaj kav tsij tsuag tsuag lawv yuav mus raws. Ces thaum ntawd los tsaus ntuj lawm thiab ces pog Soob Ntxuam nkawd txawm cheem cheem yawg Soob Ntxuam hais tias kom txhob ua siab kub kub, cov nqaij pos ntawd mas tsis lam zoo, phom moj tsis lam zoo ua siab kub. Ces txawm cheem cheem yawg Soob Ntxuam hais tias kom yawg Soob Ntxuam ua tiag tos es tag kis mus caum kwv caum tij tuaj tso sawv daws mam li mus caum, rau qhov hais tias li cas los tus ntxhais yeej tuag lawm. Tiam sis mas yawg Soob Ntxuam ces maj heev li. Ces yawg Soob Ntxuam txawm hais kom uas nkawd ob niam tub nyob ntawm tsev tso, khi qhov rooj zoo zoo, yawg Soob Ntxuam nqa hlo ib lub teeb ntoo kiag saum taub hau ces yawg Soob Ntxuam mus ntag lauj, nce kiag ntawd rov rau sab puag saum uas qhov ob tug me ntxhais mus nce uas mus de nceb ntag. Ces yawg Soob Ntxuam yeej nqa rawv rab AK ntag no lauj, ces mus ces yeej tsom pem tsom nrad tsom qab kev qaum kev li ntag. Cov teeb ntawd mas tsom hmo ntuj mas yog tsov ntsia tuaj rau koj ncaj koj lub teeb xwb ces xuj tib nkawg qhov muag liab ploog daj rhuv tuaj xwb ntag ces rau ntua rau xwb ntag no lauj. Ua cas yawg Soob Ntxuam mus pem lawm ces npaum nkaus li muaj neeg mus qhia tus tsov ntawd lauj. Ces yawg Soob Ntxuam mus kab tus tsov ntawd pem lawm ces thaum uas yawg Soob Ntxuam nyuam qhuav mus ploj ntais es ntxim li yawg Soob Ntxuam tsis hnov ntawd xwb ces txawm siv nyooj lawg nram qab tsev ntag no lauj. Ces thaum no ces tshuav pog Soob Ntxuam thiab tshuav tus ntxhais hlob nkawd lawm xwb lauj, phom los nkawd tsis muaj lauj. Ces thaum no ces ob tug me niam tub ces yeej tsis pom qab ua li cas li lawm, tus niam ces tsuas hais tias tuav rawv rab maum txuas ces ua mas tshee nkuj nkaws rau ntawm qhov rooj ho tus ntxhais los tuav rawv rab maum txuas ces tshee nkuj nkaws rau ib sab qhov rooj xwb ces tus tsov ces los nyooj lawg ib ncig ze ntawd lawm ntag ces niam ntsia ntxhais los ntxhais tshee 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 ho ntxhais ntsia niam los niam tshee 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 li lawm xwb lauj. Ces nkawd yeej xav hais tias zaum no ces ib pliag tus tsov ntawd los mus dawj tsev ces ntshe nkawd kawg tuag xwb lauj. Ces nkawd ob niam tub ces nkawd yeej zov qhov rooj li ntawd zov zov ib chim thaj tsam li twb ib xuab moos tawm lawm. Ces tus tsov ntawd los kuj ntshe los mus nyooj los mus hem nkawd ob niam tub ntawd xwb. Ces ib chim ces mam li pom yawg Soob Ntxuam tsom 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 teeb los ces mam li hnov lub suab uas tsov nyooj ntawd ntsiag zus ntsiag zus rau pem nram ub lawm. Ces yawg Soob Ntxuam los mus txog ces yawg Soob Ntxuam mam li los mus qhia rau nkawd ob niam tub hais tias yawg Soob Ntxuam mus rau puag pem ces yawg Soob Ntxuam twb mus pom tus me ntxhais, tsov twb muab luag mus noj puag hauv kwj ha lawm. Ces tus me ntxhais ces tsov yeej muab tej pab tej hnyuv tej uas yav uas lub cev ntawd no ces tsov yeej muab noj tag tshuav kiag tus txha nraub qaum thiab nrog rau uas lub caj dab rov rau pem lub taub hau lawm xwb ces ntshe xyov puas yog ib tug tsov li, ntshe yog coob los xyov ua li cas. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li tsis nqa tus me ntxhais los no na. Ces hais li no rau pog Soob Ntxuam nkawd tag xwb ces pog Soob Ntxuam lawv peb niam tub cia li sib qawg quaj ntawd xwb. Ces nkawd twb tsis tau qhia hais tias uas tus tsov ntawd thaum yawg Soob Ntxuam mus ntawd es tus tsov ntawd los ntawd. Ces nyuaj nyuaj siab lauj, ces tag kis kaj ntug ces yawg Soob Ntxuam thiab pog Soob Ntxuam lawv sawv daws thiaj li mam los mus rau pog tim zos tim no. Ces mam li los mus hais kwv hais tij hais tias tim uas qub teb tid muaj tsov es tsov tom nkawd tus ntxhais ntxawm lawm. Ces cov kwv tij sawv daws yawg uas Vam Phiab thiab lawv ob peb leeg kwv tij thiaj li mam nrog yawg Soob Ntxuam tuaj. Ces thaum uas tus tsov no paub hais tias lawv muaj kwv tij coob tuaj lawm lauj, muaj neeg coob tuaj lawm ces tus tsov no tsis nyob hauv thaj chaw ntawd li lawm ntag no lauj. Ces lawv sawv daws tuaj txog lawv yeej nqa riam nqa phom khov kho tuaj, tuaj ces lawv yeej tuaj zov tab meeg tuaj zov ntag. Ces lawv tuaj txog ces lawv mam li tuaj muab tus ntxhais ntxawm coj mus faus tag lauj, ces lawv mus zov ntag no lauj. Cov uas zov rov rau pem uas ob lub pob zeb loj loj es tsov los mus ua me nyuam pem los yeej muaj, ho cov zov nram tsev nram no los yeej muaj, cov zov pem kwj ha los yeej muaj lauj. Ces lawv twb tuaj mus zov li ntawd tau tsib hnub tsib hmo txwm nkaus. Ces tsis pom tus tsov ntawd los li ntag, mus qhov twg nruab hnub hmo ntuj los uas koj zov hmo ntuj ces zov, ho hmo nruab hnub ces mus yos. Yos li cas los yeej tsis pom ib tug hneev tsov hais tias yuav tshiab li lawm, yeej qub qub nphov nphov lawm xwb, ntuj los nag ces nag twb muab txaug txaug tag lawm xwb. Ces cov kwv tij thiaj li hais rau yawg Soob Ntxuam hais tias, yawg Soob Ntxuam na, ua li no, peb twb tuaj nrog koj zov tau npaum li no hnub lawm, ces ntshe tus tsov no tsis nyob qhov no lawm, ntshe koj muab caum caum ces ntshe nws ntshai lawm thiab. Ces hais li no rau koj es peb yuav rov qab mus tsev, tso lwm niaj lwm zaus yog hais tias koj tuaj ua teb no ces twb muaj yawg Vam Phiab neb ob leeg ua thooj txhij ua ua ke ntawm no, ua sib npuab ntawm no ces thaum twg yog liaj teb fab yuav ua qoob ua loo ua liaj ua teb ces yuav tsum tos yawg Vam Phiab neb ob leeg los puas yog yawg Vam Phiab yuav tsum tos koj es neb ob leeg tuaj es sib ua luag tuaj thiaj li tau luag es txhob tuaj ib leeg li no lawm. Ces thaum ntawd los yawg Soob Ntxuam cov nplej tseem dob tsis tau tag thiab. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li hais rau pog Soob Ntxuam hais tias tseem tshuav daim nplej tsis tau tag thiab ces kom uas pog Soob Ntxuam thiab tus me ntxhais nkawd ob leeg mus los puag tim zos, tso es nkawd mus ua hauj lwm tim vaj tim tsev es cia yawg Soob Ntxuam mam li khee yawg Soob Ntxuam nkawd daim teb ntawd tsuag tsuag li ib ob hnub tag ces yawg Soob Ntxuam mam li lawv qab los mus tsev no no. Ces pog Soob Ntxuam thiab pog Soob Ntxuam tus ntxhais hlob nkawd txawm los lawm lauj. Ces yawg Soob Ntxuam los kuj uas nyuaj nyuaj siab tas zog thiab npau npau taws tas zog rau uas qhov tsov tom yawg Soob Ntxuam tus ntxhais ntawd. Ces yawg Soob Ntxuam mus ua teb no ces yawg Soob Ntxuam yeej khuam rawv rab phom AK ntag. Khoov rawv ua teb los rab phom ces yeej khuam rawv uas nraum nraub qaum li ntag no no. Ua cas ua kiag hnub uas yawg Soob Ntxuam cov kwv tij thiab poj niam me nyuam los mus tsev tag ntawd xwb, tag kis ntawd kiag yawg Soob Ntxuam mus ua teb xwb ntag no lauj, tav su nrig ntag ua cas txawm cia li hnov kiag yawg Soob Ntxuam tus ntxhais yau hu kiag pem luag teb tuaj. Thaum ntawd mas daim teb mas yeej ua dav dav thiab ua ob peb roob ob peb hav ces nyob puag tim no ntsia rau puag tim ces tib teb tas zog no lauj. Ces ua cas txawm cia li hnov kiag yawg Soob Ntxuam tus ntxhais yau hu kiag tid tuaj ntag, kuv txiv no tid tuaj ntag. Yawg Soob Ntxuam tsa hlo taub hau ntsia kiag tid ntuj, tib tug tsov mos txaij raug zeeg tid los lauj. Tib tug thaum ntawd mas yawg Soob Ntxuam nkawd cov nplej tseem tsis tau siab thiab ces yeej pom nkag nav nkag nav los tsuj kiag tsuj kiag cov nplej ntag no lauj. Ces yawg Soob Ntxuam saib zoj tus tid ntag lauj, tus uas tom kuv tus ntxhais ces zaum no ces ua kom qos qoos rau xwb ntag. Yawg Soob Ntxuam thiaj li nqa hlo rab AK rau ces rau ntua ncaj ncaj tid ntag no lauj, tib teb rau ces tej ntawd ces tej zaum tsis raug, ntshe yawg Soob Ntxuam maj thiab uas siab ceev heev lawm, rau qhov nws yeej npau taws rau qhov tias tus tsov ntawd tom nws tus ntxhais lawm. Ces yawg Soob Ntxuam yeej ua siab ceev heev ces tib teb rau ces tsis raug lauj, ces pom daj daum daj daum dhia rau hauv kwj ha ces thaum ntawd yawg Soob Ntxuam mam li txais txais lawm xwb ces yeej tsis raug li thiab ces tua tag nrho ntawd ces khiav kiag rau hauv kwj ha ces yawg Soob Ntxuam nkag nav mus ntag no lauj. Yeej nqa phom khov kho lawm ces yeej tsis ntshai li ces nce hlo mus rau saum qhov uas yawg Soob Ntxuam tua saib puas pom ntshav, yog pom ces raws mus laus ntag no lauj. Ces yawg Soob Ntxuam nce mus txog rau saud ces yawg Soob Ntxuam mam li mus saib lub mos txwv tuaj raug ib yav cav ntawd tawg tag li ntag, tiam sis mas tsis raug tus tsov ntawd li no na, yeej tsis pom luaj ntshav li. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li raws tus hneev tsov ntawd nqis mus txog rau hauv kwj ha, mus ncig ib ncig ntawd los yeej tsis pom luaj ntshav li ces pom tus hneev tsov ntawd khiav rau pog sab pem uas hauv dej lawm. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li mam tawm rov qab los mus ua teb, ces ua ua teb ib chim twb yuav tsaus ntuj, ces yawg Soob Ntxuam txawm los mus ua hmo noj tag. Ces ua cas hmo ntawd hnov tus tsov nyooj lawg pem luag teb tuaj ntag. Ces yawg Soob Ntxuam nqa hlo teeb ces tawm plaws tuaj nraum zoov tuaj mus tsom tus tsov ntag no lauj. Yawg Soob Ntxuam kab kiag ib ncig pem tej nram tej tsis pom li ntag. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li tsom kiag rau puag pem luag teb no, tib nkawg qhov muag liab ploog pem tuaj lauj. Tsov mas tsov lub qhov muag mas muaj tsos liab daj tsawv, kob liab mas ntau tshaj kob daj na, tsis zoo li tej plis tej puas koj yuav pom muaj kob xiav txuam kob daj, qhov muag tsov mas kob liab ntau tshaj kob daj na. Ces tib nkawg qhov muag liab ploog pem tuaj ces yawg Soob Ntxuam saib zoj kuv tsis tua ces tsam ib pliag khiav lawm thiab ces yawg Soob Ntxuam thiaj li nta hlo rab AK teem zoo zoo ntawm ncej tsev rau puag pem deb no na, qhov ntawd rau pem ces thaj tsam li uas 100 tawm mev thiab ntag no na, yeej deb puag nram tsev teb nram no tua puag pem luag teb ces yawg Soob Ntxuam tsom qoos qoos rau tua phom hmo ntuj mas yeej ncaj tshaj tua phom nruab hnub na. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li rau ntua rau tib teb rau ces ncaj tiag tiag li ntag. Ces tua tag nrho ntawd xwb ces yawg Soob Ntxuam nqa hlo phom ces ceev nrooj rau pem lauj. Thaum uas tua tag nrho ntawd ces koj tsom kiag teeb ces yeej pom lub qhov muag ces liab vog liab vog liab vog xwb ntag. Ces thaum uas koj tua kiag ntawd yog tseem pom li ntawd ces txhais tau hais tias raug lawm tus tsov huab cheej lawm xwb no na. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li ceev nrooj mus rov rau puag pem luag teb ces txog ntua pem ces tuag tib tug tsov mas loj tsis loj lauj. Tug niag mas duav mas ntev tsis ntev npaum nkaus cov ncaim neeg ib xwb ntag ces yawg Soob Ntxuam saib zoj ces raug ncaj ncaj ntawm kis qhov muag nruab nrab ntag no lauj. Ces yawg Soob Ntxuam npau taws dhau lawm ces yawg Soob Ntxuam cia li rho riam muab lub niag taub hau ntawd txiav kiag ces muab yav cev ntawd nkaug ces ua nws ntsoog tag li ntag. Ces yawg Soob Ntxuam los kuj ho tseem tsis muab tus tsov ntawd nqa los thiab tseem muab tso puag pem luag teb tag kis tso mam li tuaj mus uas muab luam qhov twg zoo qha noj ces muab qha noj ua teb thiab no no ces yawg Soob Ntxuam thiaj li rov qab los mus nram tsev teb lawm. Ces tag kis yawg Soob Ntxuam sawv ntxov tuaj no, ua cas hneev tsov loj laij ntawd xwb ntag. Tus hneev tsov ntawd mas tseem loj tshaj tus uas yawg Soob Ntxuam tua ntawd thiab ntag no lauj. Ces cas ho pawv lub taub hau tsov lawm, lub taub hau tsov uas thaum yawg Soob Ntxuam muab txiav cia ntawd ho pawv tsis pom lawm. Ces yawg Soob Ntxuam xav hais tias zaum no mas ntshe tseem yuav tshuav tus loj tshaj tus no thiab lauj. Ces yawg Soob Ntxuam los kuj yeej siab tawv kawg nkaus li thiab. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li muab niag tsov ntawd txua tau ib rab khib ces muab niag tsov ntawd txiav ces muab phu ua plaub ceg, yawg Soob Ntxuam ev plaub fij nkaus mam li tag los rau puag nram tsev teb nram no ces coj los txog nram no ces hnub ntawd yawg Soob Ntxuam yeej tsis ua dab tsi li no, tseev tus tsov ntawd muab cov nqaij tsov qha ib hnub. Ces hnub ntawd yawg Soob Ntxuam muab niag tsov ntawd tseev tag lauj, ces tsaus ntuj lawm ces yawg Soob Ntxuam txawm kho chaw pw muab cov nqaij tsov coj los ci los mus hau noj. Ces yawg Soob Ntxuam kev noj kev nyooj kev noj kev uas xyu ntag no no. Ces ua cas tib pliag ntawd xwb txawm sim hnov nqov npaum nkaus li nyuj nqov puag pem luag teb tuaj ntag. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li saib zoj zaum no mas tsov tom pem yog tus uas los mus muab lub taub hau tsov kwv khiav lawm xwb ntag. Yawg Soob Ntxuam nqa hlo teeb ces yawg Soob Ntxuam tawm plaws rau nraum zoov ntag no no. Yawg Soob Ntxuam tsom kiag rov qab rau puag pem qhov uas yawg Soob Ntxuam tua tus uas xub xub ntawd ces ua cas tib nkaub liab ploog pem tuaj thiab ntag no lauj. Ces ua yawg Soob Ntxuam saib zoj tus pem lawm ntag lauj. Thaum ntawd yawg Soob Ntxuam nqa hlo phom rau ces ua cas ho pawv lawm, ua tsis pom lub niag qhov muag lawm. Ces yawg Soob Ntxuam tsom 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 pem tej nram tej tsis pom li lawm. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li rov qab los mus zaum hauv tsev. Ces ua cas zaum zaum ib pliag no rov qab hnov nyooj nyooj puag pem luag teb tuaj, rov qab tawm mus tsom dub lug xwb tsis pom li thiab ntag. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li mam rov qab los mus zaum zaum hauv tsev zov ntag no no. Ces zov zov ib chim ntsiag to lawm, hnov nyooj puag pem tej roob loj tuaj lawm xwb. Ces yawg Soob Ntxuam txawm xav hais tias, ab, tej zaum tsis los lawm. Ces yawg Soob Ntxuam txawm pw lawm. Pw hmo ntawd ib hmos tag kis ces yawg Soob Ntxuam thiaj li xav hais tias, ub, tsov tom no, yog kuv tsis mus muab tua kom tau ces ntshe yeej yuav los mus nqov los mus quaj los mus nyooj kuv yeej tsis tsaug zog li. Ces tag kis ntawd yawg Soob Ntxuam thiaj li npaj mos txwv zoo zoo, hnav khaub ncaws khov kho, sia riam khov kho, ces yawg Soob Ntxuam thiaj li nce ntawd rov rau puag saum qhov uas yawg Soob Ntxuam ob tug ntxhais tuaj mus de nceb txhais rau tuaj mus saib seb puas yog tus tsov ntawd nyob rau saud no no. Ces yawg Soob Ntxuam nce tuaj mus txog rau puag saud lauj, nce nce tuaj mus txog rau puag saud ces ub, tus tsov ntawd mas yeej los mus tsuj los mus tuav tej ntawd ces yeej ntsoog ntxaws li ntag lauj. Ces yawg Soob Ntxuam saib zoj zaum no mas tus tsov no mas yeej nyob ib cheeb tsam no xwb ntag. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li npaj ces yuav tuaj mus zov saud seb puas pom los ntag no no. Ces yuav pom los ces muab tua kom tuag tu noob kom tag li ntag. Ces yawg Soob Ntxuam rov qab los mus ua su tsuag tsuag noj tag nrho ces ceev nrooj rov mus rau puag saud. Ces yawg Soob Ntxuam mus zaum saum lub pob zeb saud ntag no no, saum lub pob zeb loj loj saud. Ces yawg Soob Ntxuam zaum zaum ib chim tsis pom los li, ntsiag to tsis hnov nyooj li lawm. Nyob nyob hmo ntawd ib hmos kaj ntug tsis pom los li ntag. Ces yawg Soob Ntxuam txawm xav hais tias, Ob, tsov tom no ntshe tsis nyob ntawm no lawm thiab los ua cas ne? Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li rov qab los mus nram tsev, ces los mus ua teb los mus dob teb. Ces ua cas hnub ntawd yawg Soob Ntxuam dob dob teb ib chim thaj tsam li uas yuav luag tsaus ntuj ntawd ces txawm los ib nyuag kob nag ua nag tshauv tsis tsawg, ces kob niag nag ntawd ces yuav hais tias kom los loj loj kuj tsis loj thiab, yuav hais tias kom tu los kuj tsis tu thiab, ces pheej los pheej los li ntawd ces pheej los tsis txawj tu lauj. Los los ib chim yawg uas Soob Ntxuam twb noj hmo tag ces kob niag nag no pheej tsis txawj tu li. Cia kuv sim maj mam tsom teeb mus rau puag pem lub qab zeb loj loj pem sob, tsam ib pliag tus tsov ntawd lam los mus nyob pem lub qab zeb pem thaum uas ntuj los nag xwb. Rau qhov yawg Soob Ntxuam yeej paub lawm hais tias lub qab zeb pem no mas loj heev ces txiaj dab tsi los feem ntau ces yog ib cheeb tsam ntawd muaj nab muaj tsov muaj hma muaj tsiaj dab tsi los yeej nyiam mus nkaum hauv lub qab zeb hauv, rau qhov lub qab zeb ces thiaj li qhuav lawm xwb, dua li txhua qhov chaw ces yeej ntub tag lawm. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li xav hais tias, ces yawg Soob Ntxuam maj mam tsom teeb mus rau puag pem lub qab zeb pem tso mus saib seb puas yog uas tus tsov no puas los nkaum nag pem. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li nqa phom ces yawg Soob Ntxuam thiaj li nce ntawd rau puag saud. Ces txog ntua ntawm lawv cov qub teb uas yawg Soob Ntxuam lawv ua ib xyoos ua ntej ntawd los, ua cas txog rau ntawd mas pom tus hneev tsov mas loj tsis loj no lauj, loj nkaus ib xib nrhab ntag no lauj. Tsuj tshiab khiv mus lawm ntag, kob nag ntawd mas zoo li kob nag tus hneev tsov ntawd tseem los tsuj ua ntej kob nag ntawd no lauj. Thaum ntawd mas nag yeej tseem los nag tshauv tsis tsawg tab sis mas cov nag ntawd yeej tsis tau txaug tus hneev tsov ntawd uas kom puas puas npaum cas li thiab ntag. Ces yawg Soob Ntxuam saib zoj zaum no ces yog li lawm lauj. Tus tsov no mas nws yeej los mus nyob ib ncig ze ntawm no li lawm xwb ntag. Thaum ntawd ces yawg Soob Ntxuam nkaug mos txwv khib khawj lawm ntag no lauj. Ces nkaug mos txwv koom kooj, npaj phom khov kho ces yeej nta phom tib si ces yawg Soob Ntxuam ua koom koom ces nqa teeb zoo ces tsom ib ncig ntawd ntag lauj. Tsom ces yeej tsom zoo zoo ntag. Ces yawg Soob Ntxuam tsom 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 ib pliag ces yeej pom hneev tsov tshiab khiv tshiab khiv tshiab khiv ntag. Ces thaum ntawd mas yawg Soob Ntxuam yeej ceev nrooj mus rau nram lub qab zeb nrad li ntag. Li cas los tus tsov no yeej los mus nyob nram lub qab zeb nrad li lawm ntag no na. Ces yawg Soob Ntxuam yeej ceev nrooj ceev nrooj mus rau nrad tiam sis mas yeej tsom ib ncig ua ntej yus yuav mus tsam ces tus tsov ntawd ho tsis yog nyob nram qab zeb lam nkaum ntawm tej uas qab kev qaum kev ces cia li lam tib plhaw tuaj ces thaum no ces yus haj yam yuav tag xwb ntag. Ces yawg Soob Ntxuam yeej los ceev nrooj ceev nrooj ces tuag tua ze ze nram lub qab zeb lawm ntag. Ua ib ncig ze ntawd mas hneev tsov luag laig tshiab tshiab tas zog. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li lug zog pem toj zog xauj kiag tsom kiag rau tod no ua cas dub lug xwb tsis pom dab tsi li. Yawg Soob Ntxuam twb xav hais tias ua cas hneev tsov twb tshiab tag npaum no, tsis yog uas tus tsov ho tsis pw hauv uas lub qab zeb hauv no los yog ua cas ne? Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li lug zog rov qab rov rau sab nrad tsom kiag sab nrad tuaj dub lug xwb. Ces thaum no yawg Soob Ntxuam txawm xav zoj hais tias ua cas hneev tsov twb tsuj heev tag npaum no, tus tsov no tseem tsis pw hauv lub qab zeb no thiab ho mus pw qhov twg lawm? Tsis yog ib cheeb tsam ntawm no tseem muaj chaw zoo nkaum nag thiab los ua cas? Ces thaum ntawd yawg Soob Ntxuam tsis nco qab na, ces yawg Soob Ntxuam mam li xav zoj hais tias tsam ib pliag twb nyas yawg Soob Ntxuam lawm los xyov ua cas lauj. Ces yawg Soob Ntxuam mam li laim kiag teeb los mus siab tsawv no ua cas tib nkawg qhov muag liab ploog siab tsawv ces yawg Soob Ntxuam mam li ntsia kiag tuaj. Niag tsov ces twb npaj nqus daj tuaj mus dhia tom yawg Soob Ntxuam lawm xwb lauj. Tib pob mas tib tug mas loj tsis loj ho siab tsis siab sawv rawv saum lub pob zeb ntag no lauj. Lub pob zeb mas yeej siab thaj tsam li uas thaum ub peb Hmoob ces peb ua txhab rau nplej ces yeej siab thaj tsam li lub txhab ntawd ntag. Tib tug niag zoo li twb nqus daj yuav tuaj dhia rau yawg Soob Ntxuam lawm ces thaum no ces yawg Soob Ntxuam yeej nta phom zoo zoo ces thaum ntawd mas yawg Soob Ntxuam los kuj siab tawv kawg tiam sis mas yeej tshee na lawm xwb ntag no lauj. Ces ho zoo rau qhov tias tus tsov ntawd ces ho tig hauv siab ncaj ncaj tuaj rau yawg Soob Ntxuam thiab ces yawg Soob Ntxuam cia li rau ntua rau qab hauv siab hauv qhov uas dawb paug hauv ntag ces tib teb rau ces tus tsov ntawd cia li tib plhaw tod tuaj ntag. Tiam sis mas yawg Soob Ntxuam tua raug ncaj dhau lawm ces tus tsov los tej zaum tsis muaj zog lawm thiab ces tib teg tuaj poob thav yuav luag txog yawg Soob Ntxuam ko taw ntag. Tuaj txog ntua ntawd tus tsov cov rau mas ntev tsis ntev tseem ob vuag ob vuag tuaj rau yawg Soob Ntxuam thiab ces yawg Soob Ntxuam thiaj li rau ntua rau taub hau ces ob peb teg sib law liag thaum ntawd ze lawm thiab ces ua nws taub hau ntsoog tag ntawd. Ces yawg Soob Ntxuam thiaj li rho hlo riam los mus muab coj dab txiav tsuag tu nrho ces ua riam muab riam los ntaus taub hau muab hno tej qe ntsej mas yawg Soob Ntxuam mas ua heev tsis heev li ntag. Ces tua kiag tau tus tsov ntawd tuag lawm lauj, ces yawg Soob Ntxuam thiaj li rov qab los mus nram tsev nram no. Tag kis yawg Soob Ntxuam thiaj li rov qab tuaj mus muab niag tsov ntawd luas ces thiaj muab tus tsov ntawd ev los mus txog rau nram tsev teb nram no, muab tus tsov ntawd coj mus qha qhuav qhuav tag ces yawg Soob Ntxuam ua teb hnub ntawd ib hnub tag lauj, ces yawg Soob Ntxuam mam li muab cov niag nqaij tsov ntawd noj ces mam ev los mus tsev. Ces los mus txog rau tim tsev ces yawg Soob Ntxuam mam li coj los mus qhia rau pog Soob Ntxuam lawm hais tias yawg Soob Ntxuam tua tau cov tsov no tag lawm, muaj ob tug mas loj tsis loj li ntag. Ces tom qab ntawd los ces kiag tim yawg Soob Ntxuam lawv cov teb ntawd thiaj li tsis muaj hneev tsov lawm no na. Ces ib tsoom mloog sawv daws, zaj hnub no ces kuv tsuas muab tham los mus xaus tso tseg txij li no xwb, es peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj thiab lwm lub sij hawm. Es kuv zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws uas nej tseem teem nej lub sij hawm thiab lub caij lub nyoog tig los mus koom nrog rau kuv thaum pib los mus txog ntua thaum xaus no. Es kuv vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb. Peb mam li ho sib ntsib dua nyob rau lwm zaj.